Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Елчӗк районӗнчи Адюковсем республикӑри ҫулталӑк ҫемйи конкурс ҫӗнтерӳҫисем. Мускавран Шупашкара килекен автобус аварие лекнӗ, 9 ҫын аманнӑ. Чӑваш патшалӑх драма театрӗн артисчӗсем пӗчченлӗх пирки шухӑшлама чӗнеҫҫӗ. Мунча кунӗ спектаклӗн тӗп теми ку. Ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗ ҫирӗп ҫемьере. Ачи-пӑчине тивӗҫлӗ пӑхса ӳстерекен, общество ӗҫне хастар хутшӑнакан ҫемьесем республикӑра сахал мар. Чи маттуррисене палӑртса чыслас тӗллевпе ҫулсерен Ҫулталӑк ҫемйи конкурс йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхипе вӑл вуннӑмӗш хут иртрӗ. Ҫулталӑк ҫемйи ята кам тивӗҫнине Олеся Русакова каласа парӗ. Елчӗк районӗнчи Адюковсем 18 ҫул пурнӑҫ сукмакӗпе пӗрле утаҫҫӗ. Иккӗшӗ те ҫитӗнекен ӑрӑва тивӗҫлӗ пӗлӳ пама тӑрӑшаҫҫӗ. Любовь Германовна чӑваш чӗлхипе литература вӗрентет. Александр Алексеевич физкультура предметне ертсе пырать. Виҫӗ ача ҫитӗнтерет мӑшӑр. Тӗпренчӗкӗсем те пӗри тепринчен маттур. Ашшӗ-амӑшне хӑйсен ӳсӗмӗсемпе савӑнтарма тӑрӑшаҫҫӗ. Асли Катя кӗҫӗннисене уроксем тума пулӑшать. Юля республика тата Раҫҫей шайӗнчи конкурссене хутшӑнса пӗрре мар малти вырӑнсене йышӑннӑ. Маша хальлӗхе садике ҫӳрет. Вӑл та аслисенчен тӗслӗх илме тӑрӑшать. Хӗлле акӑ халь юр ҫурӗ те кашни кунах йӗлтӗр йӗрӗ ҫине тухма ӗмӗтленсе тӑратпӑр. Хӑвӑртрах юр ҫутӑрччӗ тетпӗр. Ҫуллахи кунсенче вара ҫырма хӗрринче пурӑннине кура ирхине те, каҫхине те ҫуран чупма тӑрӑшатпӑр. Хӗрарӑм пулнӑ май кил ӑшшине упрама тӑрӑшатӑп. Ачасене канмалли кунсенче ҫемҫе ҫимӗҫпе яланах савӑнтаратӑп. Ҫине тӑхӑнмалли кӗпе-тумтирне те ҫӗлеме тӑрӑшатӑп вӗсем валли. Пушӑ вӑхӑтра вара эпир мӑшӑрпа иксӗмӗр фотосем ӳкерсе ҫӳреме юрататпӑр. Адюковсем ҫулталӑк ҫемйи конкурсӑн ҫӗнтерӳҫисем пулса тӑчӗҫ. Пурӗ вара конкурса 2000 яхӑн ҫемье хутшӑннӑ. Финала 28 мӑшӑр тухнӑ. Вӗсене тӗрлӗ номинацире палӑртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ нумай ачаллӑ ҫемьесене юлашки ҫулсенче ҫӗршыв та, республика та пулӑшнине, ҫамрӑк ҫемьесем валли федераци программисем ӗҫленине палӑртрӗ. Региональный материнский капитал тетпӗр 100 000 тенкӗ, Раҫҫей Федерацийӗ капиталӗ 430 пине яхӑн вӑл пулать. 2014 ҫулта камӑн ачасем ҫемьере пысӑкланнӑҫемӗн пысӑкланса пыраҫҫӗ, нумайланса пыраҫҫӗ, илме пултараҫ 530 пин патнелле. Пирӗн халӑхшӑн ҫемье пуянлӑхӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫемье патшалӑхшӑн та, халӑхшӑн та тӗрек шутланнӑ, шутланать. 21-мӗш ӗмӗрте ҫак шай тата ытларах та ытларах вӑйланса пырать. Пирӗн хушӑра хӑйсен тӗпренчӗкӗсене ҫӗршыва юрӑхлӑ, тӗрӗс-тӗкел, ӑслӑ-тӑнлӑ ӳстерме тӑрӑшакан мӑшӑрсем сахал мар. Ҫемье ҫирӗп пулсан республика та, ҫӗршыв та тӗреклӗрех пулӗ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Чӑваш Республики ҫар учетне йӗркелес енӗпе тӗп ҫар округӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ. Конкурс ҫулсеренех иртет. Ҫак самантра правительство ҫуртӗнче тӗп ҫар округӗн штабӗн управлени пуҫлӑхӗ Александр Леньков оборона министрӗн вымпелне Чӑваш Республикинчи ҫар комиссариатне парать. Савӑнӑҫлӑ мероприятие республика пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнать. Влаҫ органӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ малашне тата уҫӑмлӑрах пулӗ. Ҫитес вӑхӑтсен КАПРУ сайтӗнче уҫӑ даннӑйсем пай хута кайӗ. Вӑл пурне те кирлӗ пулма пултаракан информацие пӗр ҫӗре пухӗ. Порталта шкулсемпе больницӑсен, ача сачӗсен адресӗсене вырнаҫтарӗҫ. Халӑха патшалӑх тӑкакӗсем, ҫут ҫанталӑка варалани ҫинчен калакан информаципе тивӗҫтерӗҫ. Ҫавӑн пекех преступленисем пирки пӗлтерсе тӑрӗҫ. Мӑшӑрлану керменӗсем тата миравай судьясем Юстици ӗҫченӗсем ҫӗнӗлӗхӗсемпе паллаштарӗҫ. Малашне ҫак пая геопорталпа пӗрлештерӗҫ. Ҫавӑнпа уҫӑ даннӑйсем пая информаци хӑй тӗллӗнех ҫын витӗмӗсӗрех лекӗ. Паян правительство ҫуртӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи право йӗркине тивӗҫтерессипе ӗҫлекен координаци канашӗн черетлӗ ларӑвӗ иртрӗ. Шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов общество вырӑнӗнче тунӑ преступленисен шучӗ 14%, урамри йӗркесӗрлӗхсем 20% чакнине пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех общество вырӑнӗсенче уйрӑмах хӑрушӑ преступленисем 11 таран пӗчӗкленнӗ. Ушкӑнпа каварлашса тунисем те ҫурри таран сахалланнӑ. Вӑрӑ-хурах ӗҫне ухуталлисен 21 проценчӗ ҫак ӗҫрен сивӗннине шута илнӗ йӗрке хуралҫисем. Кукӑр ҫулпа утакансене вӑхӑтра тупса палӑртма хула уйрӑмӗсенче видеокамерӑсем лартни усӑ кӳнине палӑртрӗҫ. Предприятисемпе организацисем хӑй укҫипе лартнине шута илсен вӗсем 9 000 яхӑн. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн, патруль службин тата хурал уйрӑмӗсен автомобилӗсене навигаци тытӑмӗпе тивӗҫтерни преступлени тунӑ вырӑна васкавлӑ ҫитме тата айӑплисене хӑвӑрт тупма пулӑшать. Полицие чӗнтермелли кнопкӑсем те ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлаҫҫӗ. Вӗсем пулӑшнипе административлӑ йӗркене пӑсакан 100 ытла ҫынна тытса чарнӑ. Урамри ӳсӗрсене те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. 66 000 ҫын тӗлӗшпе протокол ҫырнӑ. Анчах та Канаш, Пӑрачкав районӗсенче профилактика ӗҫӗсем валли укҫа сахал уйӑрнипе лару-тӑру япӑхланнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑра лару-тӑру лӑпкӑ. Михаил Игнатьев профилактика тӗлӗшпе малашне те ӗҫлемеллине, айӑпа кӗнисене вара тивӗҫлипе явап тыттармаллине палӑртрӗ. Ларура мигрантсем пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Республикӑра вӗсем 11 000 ытла. Тӗн национальноҫ уйрӑмлӑхне пула хирӗҫӳллӗ самантсем пулман. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта. Халӑх пурнӑҫӗн тӑнӑҫлӑхӗ пирки паян терроризма хирӗҫ кӗрешекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Терроризма хирӗҫ патшалӑхӑн ҫеҫ мар обществӑн та кӗрешмелле. Хӑрушӑ инкеке пула айӑпсӑр ҫынсем сусӑрланаҫҫӗ, пурнӑҫран уйрӑлаҫҫӗ. Специалистсем терроризмӑн виҫӗ тӗсне палӑртаҫҫӗ. Вӗсем политикӑпа, наци ыйтӑвӗпе тата тӗнпе ҫыхӑннисем. Культура министрӗ Вадим Ефимов Чӑваш Енре 100 ытла халӑх пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑннине каларӗ. Туслӑха ҫирӗплетес тӗллевпе наци центрӗн ертӳҫисемпе ытларах тӗлпулусем йӗркелемеллине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем вӑхӑтӗнче халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерес ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ятарлӑ службӑсене тимлӗрех пулма ыйтрӗ. Ӗнер каҫхине Мускавран Шупашкара килекен автобус аварие лекнӗ, 9 ҫын аманнӑ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, авари Шупашкар районӗнчи Шупашкаркасси ял ҫывӑхӗнче пулнӑ. Йывӑр тиевлӗ «Вольво» автомобиль дистанци тытса пыманнине пула малта пыракан машина ҫине кӗрсе кайнӑ. Неоплан автобус та «Вольво» хыҫҫӑнчех пынӑ. Икӗ машина пырса ҫапӑнсан вӑл та тормоз ҫине пусса ӗлкӗреймен. «Вольвӑн» ҫурма прицепӗ ҫине, унтан «Скания» автомобиль ҫине кӗрсе кайнӑ. Аварие пула 9 ҫын шар курнӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ хӑрушсӑрлӑх пиҫиххийӗпе ҫыхӑнман пулнӑ. Вӗсене пурне те Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницине илсе килнӗ. Паян саккӑрӑшне килӗсене янӑ. Инспекторсем ҫанталӑк улшӑннине шута илме сӗнеҫҫӗ. Юр ҫунӑран чарӑнма уйрӑмах йывӑр. Ҫавӑнпа машинӑсем хушшинче дистанци тытмалла. Хӑвӑртлӑха ӳстермелле мар. Паян тӗрлӗ информаци хатӗрӗсенче Чӑваш Ен муфтине Альбир Крганова ӗҫрен хӑтарни пирки пӗлтернӗ. Раҫҫей мӑсӑльманӗсен тӗн управленийӗн сайтӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, управленин анлӑ ларӑвӗнче Меджлис Крганова Чӑваш Республикинчи мӑсӑльмансен тӗн управленийӗн председателӗн должноҫӗнчен хӑтарма тата муфтий санне илме йышӑну тунӑ. Кун пирки председателе указ кӑларма сӗннӗ. Альбир Крганова хӑй ӗҫӗ-хӗлӗпе мӑсӑльмансен тӗн центрӗн тытӑмӗн пӗрлӗхне аркатнӑшӑн айӑпланӑ. Унӑн тивӗҫӗсене Канаш хулин имам мухтасибне пурнӑҫлама шаннӑ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче паян премьера. Ҫак самантра унта Арсений Тарасов пьеси тӑрӑх лартнӑ «Мунча кунӗ» спектакль пырать. Пьеса авторӗ тата режиссерӗ куракансене пӗчченлӗх пирки шухӑшласа пӑхма чӗнеҫҫӗ. «Мунча кунӗ» спектакльти ӗҫ-пуҫ паянхи чӑваш ялӗнче пулса иртет. Икӗ ывӑлӗ ҫемье ҫавӑрса хулара тӗпленнӗ. Амӑшӗ ялта пӗчченех тӑрса юлнӑ. Халӗ вӗсем яла канма килнӗ. Вӗсем пӗр-пӗринпе килӗштерсе савӑнса пурӑнмалла пек. Анчах кашнинех пӗчченлӗх туйӑмӗ асаплантарать. Ҫамрӑккине те, ваттине те юратупа тимлӗх ҫитмест. Ку пӗчченлӗх пирки спектакль. Ватӑ ҫын-и, ҫамрӑк ҫын-и, юнашарах ушкӑнпа пурӑнать-и, пӗрех чунӗнче пӗчченлӗх пур. Ҫав пӗчченлӗхне тӗпчесе пӑхма тӑрӑшатпӑр эпир кунта. Ҫав пӗчченлӗхрен тухасчӗ, мӗнле те пулин пӗчченлӗх картинчен тухса уҫӑ кӑмӑла ҫитесчӗ, пурнӑҫа юратасчӗ. Вӗсем пурте малтанхиллех пӗр-пӗрне ӑнланса юратса пурӑннӑ пулсан тен урӑхла пулса тухӗччӗ. Икӗ ӑру хушшинчи ҫыхӑну татӑлма ӗлкӗрнӗ иккен. Амӑшӗ ывӑлӗсемшӗн чӑрмав пулса ӗлкӗрнӗ. Вӗсем ҫакна ӑнланаҫҫӗ, анчах та вӑхӑта каялла тавӑрма ҫук. Хулара пурӑнакансем мунча хутса кӗресшӗн. Тутлӑ милӗк, вӗри пӑс кӗлеткене тасатӗ-ха, чуна мӗнпе ҫӗнетмелле? Ялтан чӑваш ялӗ пушанса пырать, пушанса пырать. Ку чӑнахах ҫавӑн пек. Ытларах ваттисем юлаҫҫӗ унта, ачи-пӑчисем сайра хутра ҫеҫ килеҫҫӗ. Ҫав ырату пирки те кунта. Паян театра ҫитейменнисем «Мунча кунӗ» спектакле ыран ноябрӗн 30-мӗшӗнче курма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Ачалӑх чи савӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Анчах та пурин те пӗр пек телейлӗ мар ҫав вӑл. Пирӗн черетлӗ сюжет геройӗ сӑнӳкерчӗк урлӑ тӗрлӗ ҫӗршыври ачасен пурнӑҫне сӑнлать. Илья Степанов сӑнӳкерчӗкпе тахҫанах кӑсӑкланма пуҫланӑ. Ҫул ҫӳреме юратнӑскер пӗрремӗш хут Индие кайсан та алӑран фотоаппарат яман. Машинӑпа Гималай тӑвӗсем ҫине хӑпарнӑ чухне ыйткалама тухнӑ Инди хӗрачине вӑл ӑнсӑртран ӳкерсе илнӗ. Кун пек сӑнӳкерчӗксем ӑнӑҫлӑрах пулса тухаҫҫӗ тет фотограф. Ҫак фотоӳкерчӗке Илья хӑйӗн пӗрремӗш ӗҫӗ тесе шутлать. Ҫав хӑмӑр куҫлӑ хӗрача паян та куҫ умӗнче. Ыйткалама тухнӑскере укҫа парса хӑвармашӑн ҫеҫ кулянатӑп, тет Илья Степанов. Фотокураври ӗҫсене автор ытларах кӑнтӑр Азинчен илсе килнӗ. Объектива ытларах тӗрлӗ йывӑрлӑха кӗрсе тухнӑ ачасем лекнӗ. Пӗрисем мӑнастирте пурӑнаҫҫӗ, теприсем вара пурӑнмалли кӗтес пулманран урамра ҫапкаланса ҫӳресе вӑрлама вӗренсе кайнӑ. Кирек мӗнле ҫӗршывран та, вӗсен шӑпи чӑтма ҫук йывӑр пулсан та, ача маншӑн ача вырӑнӗнче юлать. Ун шӑпи йывӑр килсе тухнишӗн аслисем айӑплӑ тет фотограф. Тӗрлӗ ҫӗршыври ачасен пурнӑҫӗпе паллашас тесен Чӑваш наци музейне кайса курма пултаратӑр. Курав декабрӗн 27-мӗшӗчченех ӗҫлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ыран Шупашкарта пӗрремӗш хут вак халӑхсен пултарулӑхӗн форумӗ уҫӑлать. Ӑна авалхи музыка инструменчӗсемпе калакансем, хӑйне евӗрлӗ ушкӑнсем валли йӗркеленӗ. Форум пуҫламӑш ятлӑ. Унӑн тӗллевӗ регионри ҫӗнӗ тата хальхи йышши культура юхӑмӗсене пӗрлештересси, пӗр пултарулӑх лапамӗнче кӑтартасси. Солистсене ӳсӗм тӑрӑх уйӑрмаҫҫӗ, вӗсем унта чӗрӗ сасӑпа юрлӗҫ. Форум Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗччен пырӗ. Гала-концерта Чӑваш наци телевиденийӗн эфирӗнче туллин курма май пулӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.